Hopi contento cu awe nos por a cende e prome luz aki na First Hill, pero henter vecindario ta bay haya luz. Durante di un recorido cu nos a haci den bario, un di e puntonan cu a bin padilanti ta e necesidad pa mas iluminacion den bario. Tambe tin hopi peticion pa asfalt. Nos tin dos caretera caba den bario aki cu nos ta asfaltando, pero nos ta bay yega den cada un di e cayanan aki tambe y hecho cu awe nos por a trece iluminacion aki nan pa nos ta asina hopi contento. Ta un vecindario cu ta hopi cerca di nos curason, pasobra cu nos a mira cu hopi aña e no a haya atencion. E bario cu historicamente nunca tabatin luz den bario y for di comienso di gobernacion. Ya prome cu esey, awor hunto cu mi empresa, nos ta cana den bario cu semper mi empresa bisa e bario cu mester su atencion. Y ta cumpliendo cu esey, bou di programa di BoBario, cu ta bou liderazgo di nos prome minister, bo ta mira cambionan ta tuma luga, renobacion ta tuma luga den bario, pero te na cas di hendenan cu ta biba humildemente, nos ta yega no solamente den ciudad, pero tambe den barionan, hopi aña a wordo neglisha, hendenan cu ta biba aki riba semper a sclama pa luz den bario y awe orguyosamente nos ta para aki nan pa pone e prome luz den bario aki y manera mi empresa bisa e bario cu tambe ta bay su luz y habitantenan ta sumamente contento. I'm very proud and happy that I got this light. For many years I was just throwing them down the drain, down the drain. Thank God for Mike and Mr. Mike. My two brothers, what God gave me. I'm blessed to have this light. And I hope to God that he continue going like this. And you all don't turn your back on him because he's doing a wonderful job. Thank you very much. God bless all the people in the party and trust you all go forward. To tell you the real truth, we asked for this project about 10 years ago. We had another party, that was the MEP party. They came up and they asked us what we want for the barrio. We asked them for lights because it's very dark. And the AVP party come up, we asked them for lights. And I noticed now that it's a project that is, they realize the project, that they bring light here also for us in Rooi Hundu because it's very dark.